Andor hatumpang, togutogu ni lombu, andor hamatiti, togutogu ni horombo. Penggeng sarumatua ma na borungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Ima tutu. Suang songon i di ho, Ompung. Molo au santabi di hulahula, hulangku Sitorus. Molo au pas ma paketepatan au na mangkatahon on. Ai molo di jabu boru Torus do tong, na burju do angka hulahulanta on, boru Sitorus, marga Sitorus. Dohononku do tu ho, Ompung. Alai pos ma roham, molo boru Sitorus, na burju-burju do boru Sitorus, bereng ma hulahulanta on ne. Ai gohi do. Nang pe marga boru Sitorus, tiang listrik itabrak do torus, alai holongna i luar biasa do. I do sidohononku tu ho, Ompung, ate. Mauliate ma di Tuhan, sada dua do sidohononku tu ho, Ompung. Molo umakmu, tulang rorobot ma. Molo hami tulang rorobot on, molo songon on ma ari. Annon jam on robot ma, sidung i borngin nama, ndang adong be panggoraon, robot nama sude. Jadi on ma parpudi, alai molo tangiang, gomos do tangiangku, Ompungku. Mauliate ma di Tuhan marhitehite ulaonta sadari on. Nangkining naung manjalo parsaripeon marhitehite dipasupasu Tuhan marhitehite huriana. Sidohononku ingot ma hata ni Tuhan i, hata ni Tuhan do da. Na so boi sirangkonon ni jolma na dipadomu ni Tuhan. Ingot ma i. Di ulaonta sadari on, marpangidoan au tu ho, Ompung. Ingot ma pesta taonta sadari on. On ma na gabe parsaripeonmu tu angka ari naung mangihut. Molo Indonesia on merdeka 17 Agustus, adong do hata na mandokkon, sekali merdeka, tetap merdeka. Sekali berumah tangga, selamanya tidak berumah tangga. I do sidohononku tu ho, Ompung, da. Jangkon ma i di roham. Jala tangiangnami tu ho, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok di Purmatua. Tubuan anak, tubuan boru ma ho, Ompung. Donganmu saur matua. Balga pasupasu baenonnami tu ho, Ompung. Asa sahat pasupasuna bolon i tu ho, Ompungku. Adong hata ni situatua na mandokkon, laklak di ginjang ni pintu, singkoru di pagolomgolom. Tubuan anak ma ho 16, tubuan boru ma 17, ate. Ima tutu. I do anggo tangiangnami tu ho, Ompung. Jadi, sai dipasupasu Tuhan ma parumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Na paling utama sidohononku, ingot ma, Ompung, utamakan Tuhan Yesus dalam keluargamu. On do na perlu. Kalau kau utamakan Tuhan Yesus dalam keluargamu, rumah tanggamu, keluargamu akan lenggang sampai tu saur matua hamuna. Jadi ingot ma i, Ompung, hata ni ompungmu on tu ho. Jadi, dison ro do hami annon, marhitehite pintanami do on mangido tu Tuhanta. I ma Tuhanta Tuhan Jesus. Anggo na manggomgom saluhutna Tuhan i do. Alai marhite, marhitehite pangidoannami tu Tuhan i, dison huboan hami ulos na ganjang, ulos na hapal, sitorop rambu. Sai parganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on, torop nangka angka pinompar. Adong hata situatua na mandokkon, sahat solu sahat tu bontean ni Tibaras. Hupasahat hami annon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu tu hamuna, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulang rorobotmuna. Mauliate, Tulang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate di hita. Ro do nuaeng hami dison, Ompung, i ma songon ontanganmuna sian marga Marbun. Na marlas ni roha hita di tingki on. Jala penting do pabotohononku. Ba, on ma naung dipatudu Tuhan i sada dalan. Apala hami ma Lumban Batu tangkas na gabe ompungmuna. Mauliate ma di Tuhan tu pengantin. Saleleng on ndang adong komunikasi, alai boi dilului ho, i ma na gabe ompungmu di Batam on, on ma nasida, nga ro hamu tu jabu kan? Jadi, tangiangnami ma tu Tuhanta, anggiat ma tutu tu joloan on gabe saluhutna, tarlumobi ma tu hamuna, ompungnami na ro sian bona pasogit. Las ma roham, Ompung. Nunga dibereng ho be nuaeng ianakkonmon manjalo pamasumasuon sian Tuhanta. Anggiat ma tutu di bagasan las ni roha hamuna martangiang ho tutu asa anggiat ianakhon dohot parumaenmon gabe jolma na bahagia tu joloan on, gabe keluarga sioloi Tuhan. Jadi songon i dohononnami tu hamuna, tu pahompunami, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng sarimatua ma hamu pahompunami, paihutihut pahompu dohot paihutihut nono. Ima tutu. Jadi hata on hata tambahan. Jadi hutambai saotik nai, mauliate ma di Tuhan. Parjolo tu ompu nami ma pengantin, selamat menempuh hidup baru. Sai anggiat ma tutu keluargamu jadi gabe keluarga na bahagia, keluarga na boi sitiruon dan takut akan Tuhan. Jadi dison hami sian bona tulangmu mamboan ulos siganjang rambu, sai ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on tumpaan ni Amanta Debata. Sai asi ma roha ni Tuhan, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmuna saur matua. Jadi songon hata ni natuatua na mandok, tubu halosi di dolok ni Pintu Batu. Hami sian bona tulangmu mangulosi, Debata do anggo na mamasumasu. Ima tutu. Jadi ma hita mandok hata. Mauliate ma. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di hamu keluarga besar bere nami Siringoringo. Tarlumobi ma i di boru nami. Boru, holan hubereng nangkin dongan partubu nami Hutagalung manjalo tintin marangkup sian Sitorus, tarbayang ahu na uju i. Di na manjalo tintin marangkup manuruk sian Hutagalung. Laos marpadan do disi, na sisada boru do hami di ho ito. Molo di Hutagalung, boru Hutagalung ma ho. Alai molo di jabu nami Manurung, boru Manurung ma ho, lapatanna sisada boru do hami di ho ito. Jadi molo tung hudok pe tu ho boru manang na ito, solhot ni rohangku do i ate. Nuaeng pe ito, dison nunga rade hami ro angka amongmu marga Manurung. Di na mangalusi gokhon di joujoumuna, di las ni rohanta pada tingki on. I ma di anakmu manang pahompu nami, naung mamungka rumah tangga na imbaru, marhitehite naung manjalo pasupasu sian Tuhanta, marhitehite naposona i. Dilehon ganjang ni umur, dilehon nang hahipason, dilehon gogo nang silas ni roha. Asa margogo ma ho boru mangajarajari dohot paiduthon angka anakkonmon, tarlumobi mangajari parumaenmon. Asa anggiat nian parumaen sioloi poudaon, sioloi sipasingot, jala siboan las ni roha di ho. Asi roha ni Tuhan, sai tibu nian parumaenmon di tingki andorna. Asa lam martambatamba pahompu di ho tu sada on, tamba nang angka silas ni roha. Asa dohononku ma songon umpasa ni situatua: Andor halumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nunga nang saur matua ho ito saonari, sai sahat ma nian tu joloan on na pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tu na marnono. Nuaeng pe di hamu na dua pahompu, hami ma ompungmu nuaeng marga Manurung ate. Mungkin rasa leleng on ndang adong diboto ho hubunganmu tu marga Manurung. Alai tangkas ma diboto, hami ma ompungmu marga Manurung. Ai ison dope nuaeng ompungmu, nuaeng ro do ompungmu kan, boru Manurung i. I ma, mauliate ma di Tuhan. Boi do boru nami on ro, dipatudu do holongna na marpaho i tu ho. Jadi nang dohononku tu ho ito, dipatudu ho do holongmu tu pahompumon, tu pahompunta on. Asi roha ni Tuhan, sai dilehon ma di ho ganjang ni umur tu joloan on. Asa boi dope ho paihutihut angka pahompumon mamudamudai. Manang andigan pe ho ito mulak tu huta, sai Tuhanta ma na mandongani ho. Jadi joloan i angka dipataruhon sahat tu huta, di bagasan hahipason dohot las ni roha, pajumpang do angka ianakkonmu di huta. Asa dohononku ma songon umpasa ni situatua: Napuran tanotano ma rangging masiranggongan. Badanta pe ito angka padaodao, tondinta i ma tong na marsigomgoman. Ima tutu. Jadi di hamu na dua pahompu, mulai sadari on, tangkas do i nangkin na dipasupasu Tuhan hamu marhitehite naposona i. Hamu na dua nunga gabe sada hamu. Lapatanna nunga gabe sada keluarga. Ndang pola be ganjang dohononku, nga godang nangkin ahu mandok hata na uli, hata na denggan dohot hata pasupasu. Alai pangidoanku tu ho, jadi ma ho keluarga na burju, keluarga sioloi poda, tarlumobi keluarga sioloi angka sipasingot ni angka natuatua, nang sioloi hata ni Tuhanta. Asa gabe keluarga sitiruon ma ho tu joloan on. Keluarga siboan las ni roha, baik di keluarga ni Siringoringo, nang di keluarga ni Sitorus, nang di angka na humaliang saluhutna. Tarlumobi ma keluarga na gabe halomoan ni Debata. Asa dohononku ma songon umpasa ni situatua: Dangka ni arirang ma inna peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimu ma marsigomgoman. Ima tutu. Asa tubu ma lata ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu ma antong di hamu anak dohot boru, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Ima tutu. Pahompu hasian, las do rohanami. Las ni rohanami, tong do adong pasahatonnami songon parbue ni holongnami. songon ulos. Alai pahompu, unang bereng ulina manang dengganna. Dalan nami do on mandok hata na uli, hata na denggan di hamu na dua. Asa ulos na ganjang ma on, jala sitorop rambu. Sai ganjang ma umurmuna na dua tu joloan on, pasupasuon ni Amanta Debata. Torop ma libur nang pomparanmuna songon torop ni rambu ni ulos i. Emma tutu. Asa ulos sahat ma i antong di hamu, sahat ma na uli, sahat ma na denggan di hamuna, sahat ma tu panggabean tu parhorasan, sahat tu na saur matua. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean, tongon di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma annon ulos nami on tu hamu, pahompu. Sai sahat ma hamu antong leleng mangolu sahat tu panggabean, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Alai andorang so jalo hami gondang nami, boha adong na naeng sihatahononmu? Mauliate ma di hamuna tulang na burju, di raja i tulang Manurung, di bona tulang nami raja i Marbun, di tulang rorobot nami raja i Situmeang, dohot hulahula na maranggi raja i Sihite. Raja nami, ompung doli na burju, mauliate ma di haroromuna, di na mangalean pasupasu tu pahompumu dohot beremuna paradiombasan on. Ia dung singkop annon dibaen hamuna bunga ni holongmuna tu pahompumuna on, tu beremuna on, raja nami. Molo tung pe holan tangan marsomba hami, hujalang hami hamu saluhutna tulang nami, nantulang nami. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Didok na tuatua, ndang sundat inna pudung ia so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhum binaen na so na sadia. Alani las ma rohamuna, raja nami, sidok boti ma hami, mauliate ma.